Welcome to Mission APSC AZ YouTube channel. আমি বিশেষকৈ ডিসকাশন কৰি আছিলো হাইৱে ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ। আজি আমি হাইৱে ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ পাৰ্ট 2 ডিসকাশন কৰিম য'ত নেকি আমি হৰাইজন্টেল কাৰ্ভৰ পৰা ডিসকাশন কৰিম। সো মেইনলি আমাৰ দুটা কাইন্ড অফ এলাইনমেন্ট আছে, এটা হৈছে হৰাইজন্টেল এলাইনমেন্ট and another is basically vertical alignment. So horizontal alignment কেতিয়া লাগে যেতিয়া নেকি there is a change of direction আৰু second টো হৈছে যেতিয়া আমাৰ ৰিভাৰ বা you can say মাজত এখন সাপোজ নদী আহি গ'ল, সো তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত ৰিভাৰত ব্ৰিজ দিবলগীয়া হৈ গ'ল। ব্ৰিজ দিয়াৰ কাৰণে আমাৰ কি হ'ব, ইয়াতে বেসিক্যালি ৰিভাৰখনৰ ওচৰত যিটো হাইৱেৰ লেভেল সেইটো অকমান উঠাব লাগিব, that is nothing but vertical alignment. Now horizontal কাৰ্ভৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ মেইনলি চেন্ট্ৰিফুগেল ফোৰ্স এ বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট ৰোল প্লে কৰে। লেটস সাপোজ এখন হৈছে আমাৰ গাড়ী, এই গাড়ীখন যেতিয়া হৰাইজন্টেল কাৰ্ভত এনেকে টাৰ্ন কৰিব, তাতে মেইনলি আউটাৰ ডাইৰেকশনত মেইনলি সিজিৰ পৰা এটা ফোৰ্সেস লাগিব, that is called centrifugal force আৰু তাৰ ভ্যালুটো হৈছে P = mv²/r, right? Now at the same time গাড়ীখনে তাৰ সেলফ ওয়েটটো তলত W হিচাপে থাকিব, ৰাইট? মানে ডাউনৱাৰ্ড ডাইৰেকশনত ওয়েটটো থাকিব, ৰাইট? এন্ড obviously টায়াৰৰ মেটেৰিয়েল আৰু পেভমেন্টৰ সাৰফেসৰ মাজত ফ্ৰিকশন থাকিব। So that means what? Friction is equal to nothing but force divided by weight, right? Because আমি জানো যে friction force to কি হয়, বা you can say what is the force? Force is basically friction into weight of the vehicle, right? Now overturning কেতিয়া হ'ব? Overturning avoid কেতিয়া কৰিব পাৰি? যেতিয়া নেকি overturning moment, if the overturning moment that is basically যিটো নেকি centrifugal force ৰ কাৰণে হ'ব, right? That's overturning moment should be less than the resisting moment. So P into H ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈকে distance to suppose H, okay? So P into H is less than W into B/2. That means P/W যাক আমি impact factor বুলি ক'ব পাৰো, P/W it should be less than B/2x, right? B is the weight of the vehicle, right? Now আৰু এটা problem হ'ব পাৰে in case of horizontal curve, that is basically skidding or you can say skidding. So skidding is what? যেতিয়া নেকি গাড়ীখন suppose সুচৰি গৈছে, that is called skidding. So ইয়াত নেকি centrifugal force তকে friction force ৰ ভ্যালুটো বেছি হৈ গ'ল, so সেই কাৰণে এই প্ৰবলেমটো আহিব। So হেতু এভয়েড কৰিবৰ কাৰণে আমি centrifugal force টো কমাব লাগিব friction force তকে, right? Now that means P/W is less than friction force, right? So if velocity is more, then centrifugal force will be more, so more you can say that more chance of overturning and skidding. যদি velocity বেছি থাকে, obvious কথা, গাড়ীখন যদি high velocity horizontal turnত ঘূৰিব বিচাৰে, সি overturning কৰিব নাইবা skidding হ'ব, right? Hence to avoid this overturning and skidding, so তাৰ কাৰণে আমি এটা solution উলিয়ালো কি আমাৰ outer edge টো অকমান উঠাই দিয়া হ'ল inner edge তকে, so that he centrifugal force to counteract কৰিব পাৰে, okay? To avoid this overturning and skidding, outer edge is raised with respect to inner edge to know that is known as super elevations, আৰু তাকে আমি super elevation বুলি কওঁ, right? Now super elevation ৰ ফৰ্মুলাটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায়। super elevation is tan theta P/B, that is basically, আৰু যদি ইকুৱেশন হিচাপে চাওঁ, যদি v2 মিটাৰ পাৰ সেকেন্ডত লিখা হয় E plus F is equal to v²/cr, তেনেকে E plus F is equal to v²/127r, so that is basically যদি v ৰ ভ্যালুটো আমি কিলোমিটাৰ পাৰ আৱাৰত লিখো, then v is what? Speed কিলোমিটাৰ পাৰ আৱাৰত হ'ব, r টো ৰেডিয়াস হ'ব মিটাৰত, আৰু lateral directionত যেটো ফ্ৰিকশন আহিলে it will be 0.15, right? Now আমি সুপাৰ এলিভেশন প্ৰভাইড কৰাৰ দুটা কেস হ'ব পাৰে। এটাক আমি ইকুইলিব্ৰিয়াম সুপাৰ এলিভেশন বুলি কেতিয়া কম, যদি আমি ফ্ৰিকশনটোক নাচাই পেলাই অনলি ফ্ৰিকশনটোক 0 ধৰি পেলাই যদি ইৰ ভ্যালুটো উলিয়াও সুপাৰ এলিভেশন, that will be equilibrium super elevation, আৰু that will be v²/127, right? Now যদি আমি let's suppose super elevation provide নাই কৰা, তেতিয়াহলে গোটেই ফোর্সটো কোনে লব, ফ্ৰিকশনে লব। সো গোটেই ফোর্সটো ফ্ৰিকশনে লোৱা তেনেকুৱা জায়গাত আমি কি কৰিম, ভেলোসিটিটো কেনেকে মেজাৰ কৰিম, √/127/r. সো আমি স্পিড লিমিট এটা বোৰ্ডত লগাই দিম যে হৰাইজন্টেল টাৰ্ণত ম্যাক্সিমাম স্পিড ইজ দিস, ৰাইট? তাৰ পিছতে আহিলে টাইপ অফ টেৰেইন এন্ড ম্যাক্সিমাম সুপাৰ এলিভেশন, ৰিপিটেটিভ কোৱেশ্চনছ হয়। প্লেন এন্ড ৰোলিং টেৰেইনৰ কাৰণে 7% হৈ যায়, হিলি টেৰেইনৰ কাৰণে হয় 0.10 or 10%।
নেক্সট আমি মিক্স ট্ৰেফিক কণ্ডিশ্যনলৈ যাম অ'কে সিন্স ৰাস্তা এটাত মিক্স ট্ৰেফিক কণ্ডিশ্যন থাকে ডেট মিনছ তাতে বিভিন্ন ধৰণৰ ভেহিকেল থাকে চ' সেইকাৰণে আমাৰ ভেলোচিটি ডিজাইন ভেলোচিটিটোক আমি 75% কমাই ধৰিম চ' ইফ উই ডিক্ৰিজ দ্য স্পীড বথ দ্য টায়াৰ গেট ইকুৱেল ৰিয়েকশ্যন দেন উইল দ্য ভেহিকেল টাৰ্ণ ইজিলি ইন দ্য হৰাইজেণ্টেল এলাইনমেণ্ট চ' মেইনলি ভেলোচিটি যেতিয়া আমি কমাই দিওঁ চ' তেতিয়া টাৰ্ণ ল'বলৈ গাড়ীখনে টাৰ্ণ ল'বলৈ ইজি হয় বুলি কৈছে ৰাইট চ' ইয়াতে ই ইজ ইকুৱেল টু ভি স্কোৱাৰ বাই 225 আৰ হৈ গ'ল চ' মিক্স ট্ৰেফিক কণ্ডিশ্যনটো দেখাৰ লগে লগে মনত ৰাখিব লাগিব যে দ্য ফৰ্মুলা উইল বি চেঞ্জ দেট ইজ ভি স্কোৱাৰ বাই 127 আৰ নহয় ভি স্কোৱাৰ বাই 225 ৰাইট চ' এইখিনি কৰাৰ পিছত আমি চাম যে 0.07তকৈ কম হৈ আছেনে যদি কম হৈ আছে দেট ইজ অ'কে আৰু যদি 0.07তকৈ বেছি ওলাইছে ভেলু তো তেতিয়াহ'লে আমি 0.07 খিনি ই ল'ব বুলি ধৰি ল'লো মেক্সিমাম ছুপাৰ এলিভেশ্যন লৈ ল'লো আৰু এতিয়া আমি ফ্ৰিকশ্যনটো চাব লাগিব তাও ফ্ৰিকশ্যনৰ ভেলুটো কেনেকৈ উলিয়াম ভি স্কোৱাৰ 127 আৰ মাইনাছ ই মেক্স কৰিম যদি ফ্ৰিকশ্যনটো 0.15তকৈ কম আছে তেতিয়াহ'লে এইটো অ'কে বুলি ক'ব পাৰোঁ যদি বেছি আছে তেতিয়াহ'লে আমি ভেলোচিটিক ৰেষ্ট্ৰিক্ট কৰিব লাগিব বেলেগ চলিউশ্যন নাই ৰাইট চ' ভেলোচিটিক ৰেষ্ট্ৰিক্ট কৰিবলৈ হ'লে এই ফৰ্মুলাটো ইউজ কৰি পেলাই আমি স্পীড বৰ্ড লগাব লাগিব ইন কেছ অফ হৰাইজেণ্টেল এলাইনমেণ্ট ৰাইট then this is the minimum ruling radius of the curve v square by 127 e plus f তাৰপিছতে আহিব এক্সট্ৰা ৱাইডেনিং মানে হৈছে যেতিয়া আমি ৰাস্তাত যাওঁ ৰাইট চ' যেতিয়া হৰাইজেণ্টেল টাৰ্ণ ল'বলগীয়া হয় তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত আমি ৰাস্তাৰ দুই কাষে অকমান আমি লেন্থটো বঢ়াই দিওঁ and that may be two reasons এটা হৈছে মেকানিকেল ৰিজনছ আৰু এটা হৈছে সাইকোলজিকেল ৰিজন চ' অবভিয়াছলি সাইকোলজিৰ ওপৰতো ডিপেণ্ড কৰে যে কিমানটো ৰেডিয়াছি ঘূৰিব টাৰ্ণ এটা অহাৰ লগে লগে ৰাইট চ' তাৰ ফৰ্মুলাটো হৈ যায় এন এল স্কোৱাৰ বাই 2r প্লাছ ভি 9.5 ৰুট আৰ ৰাইট চ' যদিহে 50 মিটাৰতকৈ ৰেডিয়াছ কম হয় ইনাৰ চাইডত প্ৰভাইড কৰা হয় 50ৰ পৰা 300 মিটাৰৰ ভিতৰত থাকিলে বথ চাইডত আৰু গ্ৰেটাৰ দেন 300 মিটাৰ হ'লে নন ৰাইট নেক্সট আহিলে গ্ৰেড কম্পেনচেশ্যন যেতিয়া ডাইৰেকশ্যন আৰু গ্ৰেডিয়েণ্ট দুইটা চেঞ্জ হৈ থাকে লেটছ সাপোজ গ্ৰেডিয়েণ্টটো এনেকৈ ওপৰলৈ উঠি আছে সাপোজ আৰু লগতে হৰাইজেণ্টেল কাৰ্ভো আছে তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত কি হ'ব আমি অলপ গ্ৰেডত কম্পেনচেশ্যন কৰিব লাগিব ৰাইট চ' গ্ৰেড কম্পেনচেশ্যনৰ দুটা ফৰ্মুলা আছে দিছ ফৰ্মুলাছ আৰ ইম্পৰ্টেণ্ট 30 প্লাছ আৰ ডিভাইডেড বাই আৰ ইজ নাথিং বাই ৰেডিয়াছ এণ্ড 75 বাই আৰ চ' ইয়াৰে ভিতৰত মিনিমাম ভেলুটো লোৱা হয় গ্ৰেড কম্পেনচেশ্যন আৰু কেতিয়াবা এক্সামত সোধে কি কম্পেনচেটেড গ্ৰেডিয়েণ্ট কিমান ৰুলিং গ্ৰেডিয়েণ্টৰ পৰা গ্ৰেড কম্পেনচেশ্যন আমি মাইনাছ কৰিব লাগিব ৰাইট and it should not be less than 4% and minimum should be 4%. So কেতিয়াবা কি কৰা হয় সুধি দিয়ে what is the minimum percentage of grade compensation or you can say what is the compensated minimum gradient. So that will be 4%. Next আহে transition curve কেতিয়া provide কৰোঁ যেতিয়া আমি gradual যেতিয়া আমি mainly straight path এটাৰ পৰা circular path এটালৈকে যদি আমি যাব বিচাৰো ডাইৰেক্টলি আমি যদি গুচি যাওঁ তো তাতে থকা যিখিনি পেছেঞ্জাৰ হয় তেওঁলোকে বহুত বেছি জাৰ্ক অনুভৱ কৰিব ওকে চ' সেই জাৰ্ক অনুভৱ কৰাটোক আমি যদি কমাব বিচাৰো তাৰ কাৰণে আমি ট্ৰানজিশ্যন কাৰ্ভ দিব লাগে when vehicle move straight path to circular path then it feels as jerk to avoid this jerk we will consider a curve between straight and circular path and that is called basically shift that is called transition curve আৰু circular curve shift to কিমান হয় ওডি দিয়ে ls square divided by 24 these are some formulas regarding length of the transition curve so এইখিনি মনত থাকিলে ভাল কেতিয়াবা কি কৰে প্লেন ৰুলিংৰ কাৰণে ভিৰ ভ্যালুটো দি দিব and what is the length of the transition curve সুধিব পাৰে next আহিলে setback distance is nothing but it is the distance from the center line of a horizontal curve to an obstruction on inner side of the curve মানে কি হয় let's suppose this is your horizontal curve মই এইফালৰ পৰা গাড়ী চলাই আছো let's suppose আৰু ইয়াতে এটা বিল্ডিং আছে এই বিল্ডিংটো ইয়াৰ পৰা আমি দেখা পাইছো নে নাই ৰাইট এই পইণ্টৰ পৰা এই বিল্ডিংটো আমি দেখা পাইছো নে নাই যদি নাই পোৱা দ্যাট মিন্স সেটবেক ডিসটেন্সটো ক্লিয়াৰ হোৱা নাই বা ইউ ক্যান সে সেটবেক ডিসটেন্সটো আমি পারফেক্টলি মেটচ কৰা নাই সো একচুয়ালি ইয়াৰ পৰা গোটেই কমপ্লিট ভিউটো আহিব লাগে so that is basically setback distance it is the distance from the center line of the horizontal curve to an obstruction on inner side of the curve it is also known as clear distance of horizontal curve তাৰপিছত আহিলে vertical alignmentৰ ক্ষেত্ৰত we have various kind of gradient right ruling gradient limiting gradient exceptional gradient minimum gradient okay so একেবাৰে মানে minimum আমি এটা gradient দিব লাগে right আৰু হেতু যদি পসিবল নহয় then we have to go for ruling gradient আৰু হেতু যদি পসিবল নহয় limiting gradient then exceptional gradient then vertical curve দুটা প্ৰকাৰ হয় এটা হৈছে summit curve আৰু এটা হৈছে valley curve ঠিক আছে so these are some formulas
regarding summit curves. And this is the formulas for valley curve. So কেতিয়াবা formulas খিনি important হৈ যায় বিশেষকৈ assistant engineer exam ৰ কাৰণে. Next আহিলে valley curve, seg curve, comfort condition আৰু headlight side distance বা SST ৰ ওপৰত বেচিছ কৰি পেলাই ফাইন কৰা হয়. And the standard formula is LV is 0.38 root over n PQ. So that is the formula for valley curve for comfort conditions. Then these are the some another formulas. So ইয়াতে কেইটামান important term MCQ point of view important hoy, like for highway IRC recommend spiral or clothoid as the ideal transition. The calculation of the field implementation of spiral curve is simple and cubic parabola code provide kora hoy, railway provide kora hoy. Here episode ami traffic engineering or upor discussion korim, right? So traffic engineering on ami ki sabo lagibo, mainly traffic characteristics, traffic studies and analysis, traffic operation and control device. So traffic characteristics at keteba hude ki j level maximum width of the vehicle as per IRC 2.44 meters, like maximum height of the vehicle 3.5 meter hoy jodi single decker bus hoy, jodi double decker bus hoy 4.7 meter le jay. Maximum length of vehicle is 18 meter, maximum weight of the vehicle is 52.2 ton, standard axle load 8200 kg or 8 kg. Then braking distance আমি এটো SSD পঢ়ি আহিলো v²/2gf বা আমি যদি কিলোমিটাৰ পাৰ আৱাৰত লিখো v²/254f, right? Coefficient of friction সবে জানা, force divided by reactions, or you can say force divided by weight. Then these are some of the formulas কেতিয়াবা ইউজ হৈ যায় velocity distance সৰ মাজৰ mainly relationship বিলাক, right? Now traffic studied কি কি আমাৰ আহি যায়, প্ৰথম হৈছে traffic volume, number of vehicle crossing a particular section to fix in a unit time. Suppose 1 hour kiman vehicle hey section tur majodi go, so that is the traffic volume, right? It helps to decide the importance of the priority of the route. So q is equal to n into 3600 divided by t, vehicle per hour likhibo para. N is nothing but number of the vehicle passing in the unit time and t to time, so timer conversion karone 3600 is. Next is annual average daily traffic mane ki hoy, traffic passing in years divided by 365. So ami average to loiso per day kiman. Average daily traffic কি হ'ব, traffic in some days divided by number of that days. Suppose আমি 365 দিন নলৈ পেলাই 200 দিন ললো, so 200 দিনত গুটেখিনি এভাৰেজ কৰিলো যেটো হেতু হ'ল average daily traffic. Average hourly traffic is average daily traffic ক আমি 24 এ ডিভাইড কৰিছো. Next আহিলে commercial vehicle whose gross weight is greater than 3 ton and commercial vehicle per day CB PD বিলে লিখা হয়, right? So এতিয়া light commercial vehicle or less than 50 হয় commercial vehicle per day. Medium traffic type বুলি কেতিয়া কোৱা হয় 50 to 100 হলে, আৰু heavy কয় greater than 300 হলে. Then traffic speed study আমি mainly দুটা average speed ক বহু, এটা হৈছে time mean speed ৰ ওপৰত আধাৰিত আৰু এটা হৈছে space mean speed, right? So time mean speed basically arithmetic mean আৰু harmonic mean টো যদি আমি লওঁ that will be space mean mean. আৰু এটা question কেতিয়াবা সুধে কোনটো বেছি, কাৰ value টো বেছি আহে, time mean space ৰ value টো বেছি আহে as compared to SMS, that is space mean speed, right? Next আহিলে spot mean speed. So এইগিটা বহুত important হয়, like 98 percentile speed কিহৰ কাৰণে কৰা হয়, ডিজাইন স্পীড, যেতিয়া ৰাস্তা এটা ডিজাইন কৰা হয়, so ডিজাইন স্পীডটো আমি 98% লাইন, মানে কি সাপোজ এটা ৰাস্তা আছে, ৰাইট? এই ৰাস্তাটো 100 খন গাড়ী চলি আছে, লেটস সাপোজ 98 খন গাড়ী ভেলোসিটি 100 কে ওপৰত গৈ আছে, so আমি কম ডিজাইন স্পীড ইজ 100 কিলোমিটাৰ, আৰু বাকিখিনি মানে 100 কে তলত গৈ আছে, বাকিখিনি 100 কে ওপৰত গৈ আছে, 2% মানে ওপৰত গৈ আছে, right? So that is 98%. তাৰপিছত আপাৰ সেফ স্পীড লিমিট বুলি ক'লে আমি 85% স্পীড দিও, so যিটোৱে ট্ৰাফিক কলিশন হোৱাত বা ট্ৰাফিকৰ কলিশনটো ৰেগুলেট কৰিবলৈ 85% স্পীড লোৱা হয়. Next we have 15% speed, lower safe limit, so minimum speed to avoid jam, okay? So that is basically 15%. So lower safe limit বুলি ক'লে 15, upper safe limit বুলি ক'লে 85. Then speed আৰু delay study কাৰণে we have various methods, like we have interviews, LPM cleaners, moving cars, then floating cars. These are some of the examples, okay? Next we'll discuss about traffic capacity study in the next class. Then time headways, then passenger car unit, this is again important. Then we'll move to green seal model. Green seal model, okay? So এইখিনি আছিলে আজি ক্লাছত. Thank you for watching.